Hindi mas kaya enfrenta pa ng media este unana, nombrao como si alias Anti, residente del Bankhouse Barrio del Tulungatong ayer. Ya sucede este después con el pedikuhin na acto junto con el 17 año bata anak, estudyante, tabende con el algaw shabu, na un police asset, alina Kamanchili Barrio del Zone 3 alas 7 pasada ayer tarde. Ya prekura pa el news team sa kailaw del arrestado persona. Pero ella decidido mas dar statement con el media on camera. Asigun con el commander del Police Station 4 na Kulyanan, quien niya encabeza con el operasyon, Chief Inspector Elber Solon. Tiene un persona quien niya man surrender kanila mas temprano alina di ila AOR, ella atraka kanila para pidi ayuda si Cosa el ase. Siende este arrestado persona ta insisti asigun vende droga otra vez, por eso sila man operate con este persona. Admitido también el anak que estaba paasigon na eskwela, que nasubag estaba el droga cuando saca el nana, mientras taman alkansahan con el sen y el bypass item. Na di ila posesyon, ya puede saca el shabu, valor de 14 mil de pesos, 200 bypass money, ALID del DCU anak estudyante. Con el nana insigida se leva na celda del Police Station 4 na Kulyanan, mientras el anak tali ahora na custodia del Children in Conflict with the Law. Aviso del PNP, debe el vivientes observa también con el otoma modus del negocio de droga. Taabla el portavoz del Regional Office 9, Superintendent Rogelio Alabata. Posible el transacción de droga ta sucede también adentro de la escuela. Por eso, debe guía con el mga anak, especialmente na mga estudyante, siendo posible el manumit sila con este klase mga modus aura. Albert Luna, Dateline Zamboanga.